Nanti Tis, kalau menjawab yang jelas dan yakin. Iya, Pak. Tapi kok Bapak tahu itu semua? Ulu ulu, kamu teh kan anak bapak. Masa bapak nggak tahu, Tis? Iya ya, Pak. Bapak doain semoga kamu lulus ya, Tis. Amin. Kita pergi dulu ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pernah belum? Dia mau nggak jadi mantu umi lu? Belum, Pur. Gue bingung. Ayo, Jack. Lu nanya aja, Jack. Gue dukung. Hidup Pale! Pale maju! Maju, Pale! Pale lu. Hidup Pale! Pale, duit Pale! Des. Des. Apa? Kamu makan gado-gado nggak? Enggak. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam, Pur. Ngambil gaji pakai sepatu, beli pulsa dapatnya kismis. Pak Haji kopi hitam satu dengan rasa yang paling manis. Iya. Beli kismis di pasar lontar. Kalau mau yang manis tungguin sebentar. Iya, Pak Haji bisa aja, Pak Haji. Iya. Iya, si Ojak kemana, Pur? Lagi di pangkalan, biasa mikirin perempuan. Iya, perempuan yang mana? Wah, kepo Pak Haji. Iya. Ini bersihan Pak Haji gerobaknya. Iya kan kemarin gue suruh bersihin si Boher. Iya Pak Haji, Boher orangnya rajin. Iya, rajin kok dia. Kemarin jemuran orang aja diangkatin semua. Iya. Iya. Assalamualaikum, Nak. Waalaikumsalam. Abang lagi di mana? Lagi di jalan. Lagi bawa penumpang ya? Kagak. Emangnya kenapa? Enggak. Ratna cuma mau minta alamatnya yang di Depok. Buat apaan? Ih, udah nggak usah banyak nanya. Di mana alamatnya? Ya udah, ntar abang SMS ya. Ya udah, jangan lama-lama ya. Iya, Nak. Tante Nan nelfon siapa? Bang Ojak Ngapain? mau minta alamatnya yang di Depok. Dikasih? Nih, SMS-nya baru masuk. Tante mau nelfon Mimin dulu ya. Emangnya Tante Nan mau ngapain sih? Kok nanya alamat? Mau ngirim makanan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Teh manisnya satu, Pak Haji. Iya, sebentar tungguin ya. Ya, Baru mau berangkat ngojek. iya. Kerjaan kamu yang baru gimana? Oke. Syukurlah. Nemin, teh manis lo. Ya. Halo? Oh iya, Mbak. Iya, tunggu ya. Iya, ya. Mau kemana, Mi? Mau ke tempat Mbak Ratna. Pak Haji, ini tanya buat Mas Pur aja. Uang. Iya. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Hati-hati, Min. Iya. Di dua minuman lu ya. Harus milih, Pak Haji. Iya. Iya, lidah. lagi sih? Kamu masih marah ya? Gara-gara Ramdan. Emangnya nggak ada pertanyaan lain ya? Aduh. Mak, lagi ngapain? Mau ngepel, tapi kagak taunya cairannya habis. Ya udah beli lagi aja, Mak. Heeh, mama ke warung dulu deh. Enggak usah. Kenapa, Neng? Biar harus aja yang beli, Mak. Mau sekalian beli gado-gado. Oh, seperti itu. Ya, Mak mau nitip? Kagak usah deh, makasih. Mak lagi puasa, bayar puasa Ramadan yang bolong kemarin. Oh, seperti itu. Alhamdulillah. Untung kamu cepet datang, Min. Ada apa emang Mbak Ratna? Nih, mau ngirim ini ke Depok. Oh. Ini aja order langsung dari aplikasi handphone. Aduh, saya nggak pernah pakai aplikasinya Gober. Sarah aja Tante Nak. Sarah punya kok aplikasinya. Ya udah cepet. Sebentar ya. Ya cuy, jam segini udah ngaso aja. Gimana mau dapet duit? Suka-suka gue dong. Iya, John, lu mau ngopi? Nih, teh aja nih. Tadi Mimin beli nggak diminum. Gratis nggak cuy? Bayar sama gue sini. Kalau bayar mah ogah. Hah? Mental gratisan. Mimin jalan dulu ya. Hati-hati ya, Min. Ya. Mbak Ratna, itu tadi Mimin. Iya, Ngapain dia kesini? saya order ojeknya. Mau ngirim makanan ke Depok. Tempat siapa? Uminya Bang Ojak. Kamu udah mau jalan, Tis? Iya, Pak. Kamu sudah siap diwawancarai? Iya, Pak. Kamu tenang ya, Tis. Iya, Pak. Nanti kalau ditanya, jawab yang sopan. Iya, Pak. Nanti, Tis, kalau menjawab yang jelas dan yakin. Iya, Pak. Tapi kok Bapak tahu itu semua? Ulu-ulu kamu teh kan anak bapak. Masa bapak nggak tahu, Tis? Iya ya, Pak. Bapak doain semoga kamu lulus ya, Tis. Amin. Kita pergi dulu ya, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Surti. Waalaikumsalam. Mbak Laras. Gado-gado ya? Iya, berapa bungkus? Satu bungkus aja. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ratnanya ada? Ada, sebentar. Tante Nak, Kamu apanya Ratna? keponakannya. Oh. Sarah Haji. Ya, Haji Murad. Iya. Tante Nak, ada yang cariin. Ya. Pak Haji tumben, ada apa? Ada. Tante Nak, Sarah pergi dulu ya mau ke kantor pos, mau naruh lamaran. Iya, hati-hati. Kamu kok nggak pesan ojek? Enggak, lagi ngirit. Laras masih kuliah toh? Iya. Tahun ini Bobby lulus sekolah. Wah, lanjut kuliah dong Mbak Surti. Mudah-mudahan aja ya bisa kuliah. Amin. Laras tahu nggak jurusan apa ya yang cocok buat Bobby? Emangnya Bobby minatnya kemana, Mbak Surti? Bobby lebih suka main futsal.